Öksürünce yanındakine sarılıyorum. Ay. Efendim? Pantolonu Nasıl? böyle yaptın yani. Ne zaman? Az önce. Nerede? Tamam. Pardon. Dokunmadım. Tikim mi var? Tikim mi var? Ne? Tikim mi var? Nerede? Hangi durak? Burası mı? Hı hı. Tavşan takı. Tavşan mı? Öksürürken ayağımı yapıyorum. Kaldırıyorum. Önemli önemli. Oluyor arada. Bak 3. Böyle. Tam öksürürken çıkıp. He? Yakaladın mı abi? Havada. Havada yakalarsan abi çok iyi olur ya. Mert söylesene ya. Ben kanka utandım şu anda. Hadi kanka. Ya kanka bir şey olmaz. Nasıl? Pardon. Nasıl? Sayın yolcularımız, yüksek hızlı tren garına Pendik istasyonuna ulaşabilirsiniz. Passengers wishing to reach Efendim, çok Pendik özür dilerim. High-Speed Train Station. Abi biz kamera şakası yaptık. Garip öksürme şakasıydı. Çok teşekkür ederim tepkiniz için. Kameramız orada. Çok sağ ol abi, çok teşekkürler. Kamera şakası yapıyorduk da kusura bakma. Kamera şakası. Kamera şakası. Türkçe biliyor musun? Türkçe biliyor musun? Kamera şakası yapıyorduk da kamera. Yalancı Adnan Kahveci. Öksürme şakası. Tamam olsun. O da güzel.